Тахана вайн ма хаьара, День восстановления государственности Чеченской Республики вай баккхийчарна оццу хенахь даьлла долу церан самукъа, царна хилла долу хазахетар, иштта и даздеш, тахана концертный программа ю вай организовать йина. Кегийчаьрга цхьа жима ойла а йойтуш, и хӀун де дара, иштта и хилли. Шу зуьйр ма ду ша, шу зез Ӏанне Ӏийр ма вац ша аьлла-кх Дала. Онда зер хилла вай къоман тӀекхаьччарг, онда бала хилла иза. Амма Дала шен къинхетам бина, пайхамар санна, Ӏалайхиссалату вассалам, пайхамар Маккара Мединатехь хӀижра дина яьккхина йолчуьра 13 шо зама санна, 13 шо зама яьлча вай къам а Дала шен къинхетамаца цӀа дахкийтина вай. И денош вай карладахар хӀун дара аьлчи, вай кегийчарна хан заман чохь вайна тӀехь сингаттам леллий хаьий. Сингаттам бала бицбан а ца беза вай, и ца хилийта, даим Далла муьтӀахь долуш, Деле хьаста а луш, Деле доӀа а деш, вовше дукха дезаш хила деза боху вайга Дала а, пайхамара а.